Hai adik-adik, ini Aunty Roselyn. Cerita sekolah Sabat hari ini bertajuk Pencuri di dalam Keluarga. Ayat hafalan terdapat dalam Imamat 19 ayat 11. Ia berbunyi, "Jangan mencuri, menipu, atau berbohong antara satu sama lain." Message hari ini ialah, orang-orang di dalam keluarga Tuhan itu jujur. Pernahkah kamu melakukan sesuatu yang tidak sepatutnya kamu lakukan? Dan apabila seseorang menanyakannya kepadamu, kamu berbohong. Apakah perasaan kamu jika kamu didapati menipu? Yakub menipu ayahnya dan menyakiti seluruh keluarganya. Kamu tidak akan pernah menyangka bahwa Yakub dan Esau adalah saudara kembar. Mereka tidak serupa. Cara berpakaian mereka berbeza. Minat mereka berbeza. Mereka sangat bertentangan. Esau gemar memburu. Yakub gemar tinggal di rumah dan menjaga ternakan mereka. Sebelum mereka dilahirkan, Tuhan berbicara kepada ibu mereka, Rebeka. Dia berkata bahwa anak sulung akan melayani anak yang muda. Rebeka tidak tahu bagaimana hal itu akan berlaku, namun dia percaya apa yang Tuhan katakan. Ishak sudah tua dan buta. Dia memutuskan sudah tiba masanya untuk memberikan berkat yang istimewa kepada anaknya. Rebeka mengingatkan dia tentang apa yang Tuhan telah katakan. Tetapi Esau adalah anak kesayangan Ishak, dan Ishak bertekad untuk memberikan berkat itu kepadanya. Suatu hari, Rebeka terdengar Ishak sedang bercakap dengan Esau. "Esau, aku sudah tua. Dia mendengar kata Ishak. Aku tidak tahu berapa lama lagi aku akan hidup. Ambillah senjatamu dan burulah haiwan liar untukku. Sediakan jenis makanan yang kusukai dan bawakanlah itu kepadaku. Kemudian aku akan memberikan berkatku kepadamu." Sejurus setelah Esau pergi, Rebeka memanggil Yakub kepadanya. Dia memberitahu Yakub apa yang sedang berlaku. Kemudian dia berkata, "Jangan bimbang Yakub, aku ada satu rancangan. Pergi ke tempat ternakan dan bawakan aku 2 ekor kambing yang terbaik. Aku akan menyediakan makanan seperti mana yang ayahmu sukai. Kemudian kamu akan membawa makanan itu kepadanya dan mendapatkan berkat tersebut." Yakub menjawab, "Tapi dia akan tahu perbezaan kami. Esau berbulu dan aku tidak. Ayah akan tahu bahwa aku menipunya. Dia akan mengutuk aku, bukannya memberkati aku." "Jika ada orang yang patut disumpah, itu adalah aku," balas ibunya. "Pergi dan lakukan seperti yang aku arahkan kepadamu." Rebeka memberikan Yakub pakaian Esau dan menyuruh dia memakainya. Dia juga menutup tangan dan lehernya dengan menggunakan kulit kambing. Kemudian Yakub pergi ke tempat Ishak bersama dengan makanan yang disediakan oleh Rebeka. Ishak mendengar Yakub masuk ke dalam tempatnya. "Siapakah itu?" Dia bertanya. "Esau, anak sulungmu. Yakub menipu. Aku telah melakukan seperti yang engkau minta, ayah. Duduklah dan rasalah makanan ini, dan berikanlah aku berkat itu." "Bagaimana kamu dapat menangkap haiwan ini dengan cepat?" Ishak bertanya. "Tuhan membantuku." Yakub menipu sekali lagi. Kemudian Ishak berkata, "Datang dekat supaya aku boleh menyentuhmu. Kamu kedengaran seperti Yakub, tetapi tanganmu seperti Esau."
Adakah kamu benar-benar Esau? Ya, ayah. Yakub menipu lagi. Jika begitu, bawakan aku makanan untuk dimakan, Kata Ishak. Yakub membawa makanan itu kepadanya dan Ishak makan. Kemudian Ishak berkata kepada Yakub, Mari sini anakku, ciumlah aku. Yakub mendekati ayahnya dan mencium dia. Ah, Ishak berkata, akhirnya dia merasa puas. ini bau ladang. Dan dengan itu Ishak memberkati Yakub. Yakub bergegas keluar. Dia baru saja pergi apabila Esau memasuki kemah ayahnya. Ini makanan yang kau minta, ayah. Kata Esau. Ishak gementar. Dengan suara yang gementar, dia bertanya, Siapakah kamu? Aku Esau, anak sulungmu. Jawab Esau. Ishak bertanya, Jadi, siapakah yang baru saja ada di sini? Adakah dia Yakub? setelah itu barulah Ishak sadar apa yang telah berlaku. Dia berpaling kepada Esau dan berkata dengan hampa, Aku telah memberkati dia. Aku telah memberkati adikmu Yakub. Esau merasa sangat marah. Tidak bolehkah kamu memberkatiku juga? Yakub menipu aku dengan warisanku. Sekarang dia menipu aku dengan berkatmu. Tidak bolehkah ayah memberikan kepadaku apapun saja? Ishak menggelengkan kepalanya dengan sedih. Berkat itu telah diberikan. Aku tidak boleh mengambilnya semula. Esau bergumam apabila dia meninggalkan kemah ayahnya. Apabila ayah meninggal, aku akan membunuh Yakub dan mendapatkan hakku semula. Yakub tahu bahwa dia sudah melakukan perkara yang salah dan dia merasa bersalah. Dia merasa sedih. Penipuannya telah membawa masalah kepada semua orang. Dia seharusnya menanti dengan sabar. Tuhan telah berjanji. Dia tidak memerlukan bantuan Yakub maupun Rebeka. Apakah yang akan terjadi sekarang?